Porffor, heilwen mai ar lan y môr, hwyl ar gwch fel air a gwyn ar y lliwio gorllewin, a dam o sisial y dŵr, herio lais yr arloeswr. Fi mosa drwyddo lif misoedd, hwyliau i'w hantur ar wamal wyntoedd, ei chragen yn herio'r llydan foroedd, a'r hoddwyd i'w lliwio fy reuddwyd llioedd, a neli ofr o'r niwloedd digariad, a morio i wlad y mawr o ludoedd. Yno yn rhywle hwnt i'r gorwelion, roedd broedd eiraidd o wobr i fewrion, oed i'r gelwch doi hyder i galon, i grif o ewyllus gair a fallon, doi cariad hyd y cyrion, o'r meisydd deiau llawenydd a chnadau llawnion. Cyrraedd i wenwladau dyheadau yn fintau unig at fin y tonau, tirio a'i trem ar wylltir y trymau yn y fro anial ar noethlwm fryniau, ei gweld yn hagr drwy ddagrau, heb lendid nid tir a ddewid y tair wefiau. Mentro a throedio eto heb atal, a hyder enaid dros beithdir anial. O gwm i gwm gyda'r gwyntoedd gwamal, rhannu am eifin y grean meddal. Canis a gwyrth yw cynnal, aint yw taith a brwd a fiaith ac ymlwybro dyfal.